Hai, halo. Gue boleh nanya bentar nggak? Sebentar, boleh nggak? Oke, pernah nonton kartun Doraemon nggak? Pernah? Pernah? Apa? Pernah nonton kartun Doraemon nggak, kakaknya? Pernah? Ini aku pakai Doraemon nih. Halo semuanya, namaku Doraemon. Doraemon yang gendut, yang nggak bisa kencang jalannya. Senang sekali bisa bertemu denganmu. Waduh, ternyata ada Doraemon juga. Kok merah sih? Iya Ini kok dong, kan aku beresnya Doraemon. iya. Wah, iya dong. Aku kan temannya Giant. Aku Suneo dari Prancis. Wah, Nobita itu kan cengeng sekali ya. Itu. Tapi Kok bisa? iya dong, iya Kok dong. bisa? Waduh, ini gini. Aja kakak jangan kaget ya. Aku kan orang impersonator gitu. Jadi wajar aja gitu. Tapi kira-kira kakak suka Upin Ipin juga nggak? Upin Ipin. Suka. Tahu Uncle Mutu nggak? Deh, Buddha, saya Uncle Mutula. Main saja tahu. Ayo, yo. Kamu mau pesan apa, ke? Nasi lemak ada, nasi goreng ada, semuanya pun juga ada. Mau mana? Kok semua bisa sih? Intan Bayung. Oh, Intan Bayung. Ya, di skip dong. Deh, Buddha, kamu dari mana, ke? Nama saya Uncle Mutula. Main saja tahu. Mirip suara siapa ya? Coba tebak. Iya. Coba tebak. Halo, namaku Doraemon. Ini suara Doraemon itu. yang gendut, yang nggak bisa kencang jalannya. Senang sekali bisa bertemu dengan kalian. Waduh, kalian cantik banget. Thank you. Iya dong, sama-sama. Ngomong-ngomong, kalian dari mana? Aduh, kok ketawa? Doraemon jadi malu. Wah, ternyata Shizuka ada dua ya. Aku Suneo dari Prancis. Halo Shizuka. Shizuka ternyata cantik banget ya. Wah, ternyata kamu tahu Suneo juga ya. Aku Suneo dari Prancis. Jangan. Itu tahu. Nggak bisa tidur malam ini. Tahu Vizi nggak? Tahu Vizi nggak? Keren. Ya, iya. Tahu Vizi nggak? Siapa? Vizi. Yes. Mau dengerin suara Viziku nggak? Mau dengerin nggak? Mau denger suaranya nggak? Ayo coba. Intan Bayung. Oh, Intan Bayung. Cuma main. Asyik tidur je. Aduh, itu si suaranya Vizi. Tapi kira-kira Keren. iya dong, terima kasih banyak. Ini kan juga berkat Doraemon juga. Kalau tidak berkat Doraemon, aku tidak bisa apa-apa. Aduh. Doraemon aku punya laci kok. Mana Iya laci? dong. Cepat ini. Mana? Coba dong. Mana lacinya? Masuk laci aku sini. Oh, nanti aku masuk laci terus aku Ambil karungmu ya, ambil karungmu ya. kalian jomblo nggak? Kalian jomblo nggak? Jomblo nggak kira-kira? Aku nanya doang. Oke, ya udah. Kalau kamu jomblo, mendingan pakai ini aja loh, alat pendeteksi jomblo. dengan ini bisa mendeteksi jomblo-jomblo di Indonesia gitu loh. Tahu kan ya? Oke. Tapi kira-kira kakak suka Doraemonnya keren. Paling suka tuh suka sama siapa? Di kartun apa gitu? Paling suka kartun apa? Paling suka kartun apa? Kartun. Ya, jawab aja mungkin. Oh, Ponyo nggak? Kenapa? Ponyo. Hah? Apa? Ponyo. Nggak tahu aku. Apa itu? Ponyo yang kartun Jepang. Oh, bukan film. Oh, film ya. Aduh, aku nggak tahu sebenarnya. Tapi bukan kartun sih, tapi itu animasi. Oh, animasi ya. Oh. Aku taunya cuma Naruto doang. Aku yang Rasengan, Tate Bayo gitu loh. Ayo, kamu dari mana lah, Buddha? Nama saya Uncle Mutula. Yes. Setuju banget. Aku dari Indonesia. Ayo, salam kenal lah. Saya Uncle Mutu asal Malaysia, Kak. Kau tahu saya, Kak? Aku
Susanti ya dari Indonesia. Ayo ya, kau lihat Upin dan Ipin ke? Saya tak nampak lah. Ini aku boleh rekam nggak? Boleh. Aku rekam nggak? Boleh rekam, boleh. Oh my god, kaget banget, benar. Oke. Ulang ya, bentar. BTW itu gambar Doraemon ya? Doraemon nggak sih? Bukan. Bukan. Oh, kirain Doraemon. Gimana dah? Waduh, aku kira Doraemon juga. Ayo ngomong. Ayo ya, saya Uncle Mutu lah Buddha. Kamu dari mana ke? Dari Mai sudah tahu. Ayo ya, salam kenal lah. Saya Uncle Mutu asal Malaysia. Mai sudah tahu. Oke, thank you. Tapi kira-kira kamu asli Malaysia? Enggak, aku asli Indonesia, cuman bisa logatnya aja gitu. Tahu ini nggak sih? Tahu Ya Allah, tahu ini Indonesia si dong. siapa namanya? Siapa ya? Lupa namanya. Fizi, tahu Fizi nggak? Fizi, tahu nggak? Fizi, Kira-kira tahu. kan Bisa juga. Kalau Fizi itu kan gini. Intan Bayong, Intan Bayong, jumlah main, asyik tidur je. Nama saya Fizi, aku dari Melayu, jumlah main. Kayak gitu. Itu kalau Fizi itu kayak gitu. Terus yang mainan apa tuh? Tahu SpongeBob? Tahu lah. Tapi aku versi luar sebenarnya. Bisanya yang versi luar. Tahu nggak versi luarnya? Nggak apa, dikit aja. Kalau versi luar tuh kayak gini. I'm ready. Hey Patrick, I'm using Carrie. I'm SpongeBob SquarePants. Hey Patrick, wanna good job? Good morning Patrick. Oh, SpongeBob. Oh my Squidward. I'm Patrick. Itu. Itu kalau untuk kartun. Apa? Kenapa? Ini kamu sumpah latihan. Ya, aku latihan. Benar, aku latihan. Masa ini apa namanya? Nggak mungkin pakai editan juga kan, nggak mungkin gitu. Ini asli gitu suaraku. Kamu cocok banget jadi duber pengisi suara. Kenapa nggak daftar? Sebenarnya aku pengen banget sih, cuman belum waktunya aja gitu. Tapi kira-kira kakak nih suka nggak sih sama orang-orang yang ngisi-ngisi kartun kayak gitu loh? Suka nggak? Suka banget, kayak mereka tuh punya ciri khas dari suara asli, tiba-tiba niruin suara. Aduh, gila emang. Sebenarnya ini apa namanya? Aku aja kayak sebenarnya kalau misalkan mau kayak gini tuh harus kayak persiapan dulu kayak gitu loh, kayak harus apa namanya pemanasan gitu. Kalau misal kurang pemanasan tuh nanti kayak kurang aja gitu. Cuman aku aja nih aslinya belum pemanasan ya. Cuman karena udah belajar aja gitu. Jadi tahu cara ngeluarinnya. Kayak misal kayak gini kan, suara kayak gini terus ayo ya, saya Uncle Mutu lah, Intan Bayong. Intan Bayong kayak gitu. Jadinya kayak gitu loh kalau misalnya. Tapi menurut aku bagus karena kayak aku baru itu servernya tiba-tiba kamu langsung spontan langsung itu aku udah kaget kan. Jadi kayak terkesannya tuh kayak udah kayak lagi ngomong sama kartunya gitu ya. Pas kakak tadi waktu pertama gitu. Ya soalnya kan emang bagus banget. Ya soalnya emang karakternya Uncle Mutu kan gini. Ayo ya, mari sini makan gitu kan, kayak gitu kan. Kalau misalkan Uncle Mutu, apalagi kalau Uncle Mutu bilang gini, ayo ya, iya Ros, kamu dari mana ke? Cantik ya Kak Ros nih, kayak gitu loh, sesuai filmnya itu. itu yang sesuai filmnya ya. Tapi btw aku boleh minta IG-nya kakak nggak? Boleh minta IG-nya kakak nggak? IG-nya boleh nggak? IG aku? Iya, boleh nggak IG-nya? Ada nggak kira-kira? Boleh dong. Oke. Halo semuanya. Aduh, sepertinya kita pernah ketemu ya. Waduh, ternyata ketemu lagi dong. Halo. Sorry Kak, kemarin HP-nya nge-lag. Iya nih, soalnya sinyal aku jelek juga. Di sini juga hujan kan kemarin. Iya dong. Itu kan berkat alatku juga, alat penghujan ajaib. Yeay, ketemu lagi. Kaget. Ya ampun. Ya ampun, bisa ketemu lagi dong. BTW, apa namanya, kakak sekarang lagi main Ome TV gitu? Masih main Ome TV juga sampai sekarang? Kemarin kan baru terakhir kemarin. Oh, baru terakhir kemarin. Itu layar aku itu enggak ngeblur? Enggak ngeblur. Enggak ngeblur kok. Ya. Enggak dong. Ini kan berkat Doraemon.
Aduh, iya dong bisa ketemu lagi. Tapi apa namanya? Apa sih namanya? Aduh, aku nggak bisa berkata-kata ini. Aku mau ngomong apa ya tadi ya? Ngomong-ngomong apa tadi ya? Oh iya, dulu tuh pas waktu aku ketemu sama kamu tuh pakai suara apa ya? Doraemon juga. Oh, Doraemon juga ya? Oke. Angkelmu tuh pernah nggak angkelmu tuh? Belum. Oh, ayo ya, Dai Buddha, kamu dari mana ke? Nama saya Uncle Mutula. Main saja tahu. Ayo yo, cantik nggak Kak Rosni? aduh seneng banget. Aduh, kita ketemu lagi tapi dong. Backgroundnya beda tapi. Ya, aku Background beda ini. Soalnya aku pindah tempat aku. Iya. Tapi kira-kira apa namanya? Kakak, aku mau nanya lagi nih. Kakak setuju nggak kalau misal aku jadi dubber? Jadi apa? Dubber. Dubber apa? Pengisi suara dong. Oh, setuju. Yeay. Ketemu lagi. BTW, aku boleh minta IG-nya kakak nggak? Kemarin kan belum sempet tuh. Boleh. Iya, soalnya tapi namanya siapa gitu. dulu kemarin nggak dinanya, nggak tahu. Namaku Sandi. Kemarin nggak sempet nanya nama kan ya? Iya, namanya siapa ya? Iya, aku lupa aku. Aku Regina. Oh, Regina ya. Oke. Aku boleh minta IG-nya kan, Regina? Boleh. Oke. Halo semuanya. Halo, namaku Doraemon. Doraemon yang gendut, yang gak bisa kencang jalannya. Senang sekali bisa bertemu denganmu. Hahaha. Waduh, ternyata kalian tahu Doraemon juga. Doraemon sudah terkenal ya. Hahaha. Halo, namaku Doraemon. Senang sekali loh bisa bertemu dengan kalian juga. Ngomong-ngomong, kalian dari mana? Kami dari Sumatera Utara. Oh, dari Sumatera Utara ya. Salam kenal, namaku Doraemon dari Aba 22 juga. Ya ampun, lama ya. Kamu punya pintu aja. Punya dong. Emangnya kamu mau apa? Coba. Kamu. Oh, ya udah. Nih, hey, baling-baling bambu. Itu oke. Waduh, Doraemon jadi malu. Coba tebak. Kalau kamu nonton Doraemon pasti tahu kan suaranya gimana. Hahaha. Iya, tahu banget. Kira-kira tahu suaranya Suneo juga nggak? Siapa? Suneo. Halo. Gini, gue langsung nanya aja. Pernah nonton Doraemon nggak? Pernah. Halo semuanya, nama gue Doraemon. Doraemon yang gendut, yang gak bisa kencang jalannya. Senang sekali bisa bertemu denganmu. Iya gak, Giant? Semoga kamu tidak seperti Nobita ya. Nobita kan anak yang cengeng. Hahaha. Kok bisa sih? Iya dong, kan aku Doraemon juga. Doraemonnya dari Aba 22 loh, sama Shizuka. Ya Allah. Kayak gitu gak? Belajar dari mana? Aku belajar sendiri kayak otodidak kayak gitu loh. Kayak Suneo juga. Wah, Nobita itu kan canggih sekali ya. Namaku Suneo dari Prancis. Ya nggak, Giant? Nobita itu kan canggih sekali ya gitu. Wah, ada Shizuka juga gitu. Itu kalau si Suneo. Ya, biasanya tuh kalau misalkan untuk suara-suara kayak gitu tuh aku belajar sendiri. Soalnya nggak ada juga sih orang yang latih kayak gitu loh ya. Tapi kira-kira seneng gak sih ketemu Doraemon? Seneng banget. Oke. Tapi kira-kira kakak setuju nggak kalau dubbing atau dubber di Indonesia itu kayak berkembang gitu loh? Soalnya kan kalau dubber di Indonesia itu kan belum berkembang kayak di Jepang gitu loh. Kalau di Jepang itu kan sekali kita voice atau bersuara itu dapatnya itu lumayan itu, kayak gede banget gitu loh, dapat penghasilannya gitu. Kenapa nggak ikut? Iya. Masnya ikut? Enggak sih, sebenarnya pengen aja gitu. Cuma nantilah kalau ini kan cuman sebagai hobi doang gitu loh.
Tapi kira-kira kakak terhibur nggak ketemu sama saya? Terhibur Oke. banget dong pasti. Punya IG nggak? IG ada nggak? Punya IG nggak? Punya. Boleh nggak minta IG-nya? Z Savana.